Good morning, family. Good morning, good afternoon, good evening, depending when this video will be meeting you. As you can see, I'm just waking up from sleep. So, Riri TV, good morning. I know you're definitely going to see this video, and I'm actually making this video because of Riri TV. Family, please help me to tag Riri TV. Please, I want her to see this video. I want this video to get to her. I just woke up this morning and I decided to, you know, my phone, and the first thing that popped out from my FYP was Riri TV, you know, my brother's video. She was, you know, shouting normally, na normal something. Since Jesse's mom has been kidnapped, everybody's panicking, including me. I'm panicking. But there's a comment, a statement she made. Riri TV, please take note. You said my brother is a suspect. Abeg. You see the full Ajayi family. Abeg, na stubborn we stubborn. We no fit do pass stubborn. We no fit do pass say, I'm stubborn. And even for the full family, na me stubborn pass. I know Jesse's mom is your friend, she's your close friend and the rest. We've not met one on one, but I know you very well. There was a time I and Jesse were supposed to come and meet you at your shop, but then I was very busy. So I told her to go. You understand, ba? Please, if there's anything we do in our family, and I may be the stubborn one, you know, you should even know me. You know me very well through Jesse. So please, abeg. I know everybody dey panic. Everybody dey panic. Even me too. I'm not okay right now. See, my brother dey always dey Jesse their side. It's because I asked him to go there to stay with Jesse because David no get sense. Something go dey happen for their family, him go dey another place, dey do another thing wey dem no send am. Abeg. I know say my brother F up. Dey go find person wey don born him mate times three. I know say him fuck up, but if there's anything wey that Precious fit do for this life wey him come, na stubborn, and he no even stubborn pass me. So please, Riri TV, this way dey talk now, talk say he's a suspect. Abeg, I use God name beg you. So you don dey call him name suspect, suspect. Make e no be say now say investigation time go reach now, dem go call my brother now join this matter, dey call him name. Abeg. I know what people can do. Dem go leave the people wey do the bad thing, carry the matter go put for person wey no even do the matter. You dey see the videos dem wey VDM dey post on a steady basis. You saw that guy wey don dey condemned for prison to death. You saw him, ba? Na matter wey be say he no even know about. Na friends dem or other people dem na him do the matter. Carry the boy now come carry am for head just because he was not well informed. Abeg, my brother no join this matter. I had to come out now to speak up for him because tomorrow now dem go say bring out the boy. If he be him, because of say he dey ask you out, he no gree. Because of say he don come apologize to you. He never reach 1 week when he apologize to you. So wetin happen to the woman? Abeg o, abeg. Na beg I dey beg una. Family, please, please share this video to her, abeg. And he don dey beg you. Abeg, Riri TV, remove my brother name for this matter. Abeg. My brother no follow. Police should do their investigation. I already spoke with Jesse. Jesse said police said until it gets to 24 hours before they can start any investigation. Abeg, see my armpit. Abeg, I use God name beg you, Riri TV. I use God name beg you o. Abeg, abeg o. Na one of the brothers dem wey I get, abeg. Because I no hear say tomorrow now say Precious don go police station for investigation, or he don go police station for wetin he no know about. Abeg, abeg, Riri TV, see my hand. See my hand, Riri TV. Abeg o. Family, people should help me to beg Riri TV. She don dey drag my brother name dey enter this matter. Abeg o, Precious no join for this kind case o. Riri TV, abeg o. Abeg o. I use God name beg you. If to say I even dey Port Harcourt now, I go fit still come sit me down, lie down for ground, tell you make you stop dey drag my brother name enter this matter. I use God name beg you. I use God name beg you. Allow the police to do their work. You no go use by your hand dey pronounce person say na the person na be suspect. Abeg, I know what I'm saying. I know wetin I dey talk o. Abeg o, Riri TV, na God name I dey use beg you. I know you're angry. Everybody's angry. Everybody's tense. Everybody's panicking. But abeg, Precious no go fit do this kind of thing. Precious is my younger brother. Na me senior Precious. Him dey my back. Abeg, he cannot do this kind of thing. I'm coming out now. The whole Nigeria should hear me. I'm shouting out. I'm crying out. Riri TV, Precious cannot do this kind of thing. Allow the police to do their normal investigation to get what they want. Abeg, remove Precious for the matter. Na me send Precious come Jesse their house. Make him come meet Jesse because I'm not around. Make him help me dey look after Jesse. Abeg. See our hand dey clean. You can ask question, you can do your investigation. My full family, you see stealing. You see all this big eye, dey put eye for wetin no be our own, we cannot do it. The only thing you go fit hear say we dey do, hey, stubborn for family, or maybe my mama talk say no go this place, I go talk say, "Mommy, I go go, na my daily bread I dey find." Na the only thing wey be say you fit hear. But you see say all this, say dem bad person, or dem do person, or dem steal person, e no dey my family. E no dey, e no dey, e no dey, e no dey my family. You can even use your spy investigators dem, make dem go try am. E no dey my family at all. Na why I wake up this morning now to come encounter this thing now wey you talk, because no, I know say that video wey you post now, it will definitely go viral and people now will start seeing my brother in a negative way, and this is what I don't want. I know say Precious fit stubborn o. I'm not even in support of what he did with Jesse's mom. I no dey in support of am. But you see this one wey you talk say he's a suspect, abeg, my two hand dey for up, abeg, Really TV, abeg, no be for my family. Ask questions. There's no trace of it. There can never be a trace of it. Na make I wake up this morning, na see my eye. I don dey come beg you, abeg, abeg, na beg I come beg you. Na beg me, Efosa, I come beg you, abeg, abeg. Precious no go fit that kind of thing. I no like to put mouth for Precious problem. If I put mouth one or two times, he no gree listen, I go comot. But you see this one wey you talk, no, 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 no. I counter this one. No, no, no. Remove am for your mouth o. Abeg, throw that saliva wey you talk that thing. Precious cannot do it, abeg. Thank you very much. God bless you. Family, please, people should share this video to get to Really TV. Abeg, make una help me send this video to her. Make she see am. Abeg.